Абон куыд ӕппӕт республикӕйы, афтӕ горӕт Къуайсайы дӕр айзӕлд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. 16 рауагъдоны афӕндараст сты сӕ фидӕны царды фӕндагыл. Цытджын мадзал байгом республикӕйы паддзахадон гимны зӕлтӕм. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ йӕхи номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта культурӕйы министр Зӕгъойты Рада. Зӕгъгӕ, сымах стут нӕ республикӕйы фидӕн, нӕ царды ныфсытӕ, сымахыл баст сты нӕ царды фидӕны ӕнтыстытӕ ӕмӕ нӕ уырны, райгуырӕн бӕстӕн ӕмӕ нӕ адӕмӕн ныфсы хъӕбултӕ кӕй уыдзыстут, банысан кодта министр. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын мӕ ног кӕстӕртӕн президенты номӕй, хицауады номӕй. Абон тынг вазыгджын къахсӕ фӕразут уӕ сӕрты. Фӕстийӕ баззадысты уе скъолайы уӕ сывӕллоны бонтӕ ӕмӕ ам дарддӕр вӕрджыгӕн ӕнхъӕлмӕ кӕсы рӕсугъд ӕмӕ бӕллиццаг фидӕн. Фӕлӕ кӕмфӕнды ма уат, абон асайджыстут ӕрджыгӕн уӕ фылдӕр хайы тыххӕй мӕ Къуайсайы уӕлдӕр ахуырад райсыны фадат нӕй, мӕ иуылдӕр асайджыстут ӕрджыгӕн Къуайсайӕ дарддӕр. Фӕлӕ кӕмфӕнды ма уат, уӕддӕр уӕ ма рох кӕнӕд. Уӕ райгуырӕн къуым ӕмӕ уӕ ма рох кӕнӕд, мӕнӕ Индира Федоровна мӕ размӕ куыд загъта, уӕ Къуайса размӕ кӕнинаг у, аразинаг у йӕ фидӕн, йӕ сомбон ӕмӕ хъуамӕ саразат сымах. Рауагъдонтӕн арфӕ ракодта сӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, сӕ ахуыры фыццаг къахдзӕфтӕ кӕимӕ арӕзтой. Дамгъӕтӕ сын чи амыдта, скъолайы сын мады бынаты фыццаг чи балӕууыд, уый. Рауагъдонтӕ дӕр ӕмӕ ахуыргӕнӕг дӕр нӕ баурӕдтой сӕ цӕстысыгтӕ. Наш первый учитель у нас выпускной, и с вами прощается класс. Но первой школьной мама и вы останетесь вечно для нас. Вы нас научили читать и писать, узнали здесь много наук. Сегодня хотим вам спасибо сказать за все, что вложили в умы. Абон кӕд бӕрӕгбон у, уӕддӕр дзы ӕнӕфенкъардгӕнгӕ нӕ вӕййы. 11 азы цы къласы фӕбадай, дӕ бонтӕ дзы ахуыргӕнджытимӕ ӕрвитай, уыдонӕн ӕнӕрымысгӕ нӕ вӕййын байдайы. Рауагъдонтӕн арфӕтӕ кодтой кӕстӕр къласы ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр. Уӕдӕ абон рухс фидӕны дуӕрттӕ байгом сты Къуайсайы скъолайы 16 рауагъдонӕн дӕр. Нырма сын баззад ӕнтыстджынӕй фӕлварӕнтӕ раттын, фидӕны професси равзарын ӕмӕ хорз фӕндагыл ныллӕууын.